Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Linda Rebecca Channel. Hari ini saya mau mengucapkan minal aidin wal faizin, sahabat-sahabat YouTube dan semuanya. Ya, saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih yang sudah support saya dan kasih like, komen, dan subscribe. Terima kasih banyak ya. Nah, hari ini saya semuanya ya, saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih yang sudah support saya dan kasih like, komen, dan subscribe. Terima kasih banyak ya. Nah, hari ini saya mau embossing barang. Nah, kemarin sebelum waktu hari lebaran saya dikasih bonus, dikasih hadiah sama majikan saya, bosku. Nah, kemarin waktu hari lebaran Cina saya juga dibelikan baju ya guys, satu setel, tapi tidak saya upload kontennya. Nah, sekarang saya juga dapat hadiah lebaran ya guys. Nah, yang kemarin itu saya dibelikan baju ya guys, ternyata itu satu setel, tapi saya tidak tahu kalau ini itu satu setel ya. Ini satu setel. Nah, ini aku lihatkan ya guys, ini celana panjang. Nah, ini warnanya begini, celana panjang ya guys. Nah, ini juga kaosnya ya guys. Nah, mau jatuh, ini kaosnya belikan, ini satu setel. Nah, dan kemarin itu juga dibelikan satu setel setengah ya guys, setengah. Yang ini belikan ini mereknya Baleno ya guys, Baleno ya. Ini dan ini satu setel ya. Terus juga ini saya dibelikan celana warna masih baru ya guys, warna coklat ya guys. Nah, ini warna coklat. Sambil masak mie ya guys, lapar. Sebentar ya guys, saya mau lihat ini dulu. Ya guys, saya juga berterima kasih sama majikan saya yang bilang itu baik, saya juga baik. Tapi kalau kasih pembantunya saya juga tak tahu lah, ini kemungkinan rezeki saya ya guys, diberikan bajunya ya guys. Nah, yang bagi teman-teman saya yang tidak mendapatkan hadiah baju sama majikan, jangan berkecil hati ya guys. Kemungkinan belum
ada rezeki, belum rezekinya ya guys, suatu saat mungkin ya dikasih gitu. Nah terus yang kedua, waktu itu saya tadi ya guys, saya tadi tuh nyapu bersih-bersih kamar guys. Nah kemungkinan dia tahu kalau saya itu lelah, dan mungkin dia juga merasa kasihan ya guys. Nah saya dikasih bonus ya guys. Bonusnya ini ya guys, 50, kalau uang Indonesia 500.000 ya guys. Walaupun di sini harus 50 itu kecil, tapi di Indonesia itu sudah banyak ya guys. Nah saya ya juga berterima kasih banyak ya, doaan itu rezeki saya. Saya juga bilang, kamu itu sergap katanya gitu, bersih katanya begitu. Dan terus hati saya itu kenapa ya, aku tuh merasa gimana itu, menangis ya, ingat orang tua saya itu kemarin, bapak saya itu meninggal. Saya tidak dibilangin sama keluarga saya, entah kenapa saya juga tidak tahu ya guys. Doain aja almarhumah bapak saya itu di sana baik-baik, ampuni dosa-dosanya ya guys ya. Nah setelah itu saya juga berterima kasih ya, saya intinya itu ya juga kita hari lebaran ya guys, dia ya juga mengucapkan hari lebaran, hari Idul Fitri, dia mengucapkan semoga sehat-sehat keluarga kamu di sana, dan saya juga mengucapkan kembali sama majikan saya ya guys. Nah kamu ya juga jaga diri, dan suatu saat kamu juga banyak rezeki, dan anak-anaknya saya doain kalau cari uang semoga itu mudah. Nah dia ya juga seneng ya guys saya mengucapkan itu ya guys. Nah mohon maaf ya guys kalau saya itu cerita dan cerita saya itu jangan diambil negatif ya guys, positif aja guys ya. Dan saya mengucapkan alhamdulillah, syukurillah, waktu ini saya itu ya ada rezeki. Kemarin itu hari lebaran Cina, saya juga dapat angpau itu 50 ya guys ya, saya syukuri. Dan sekarang lebaran kita saya juga dapat bonus 50 ya guys. Saya benar-benar berterima kasih sama majikan saya loh guys ya. Nah saya mengucapkan juga terima kasih ya guys, karena saya beruntung ini saya sudah lapar, saya ya sudah mau makan. Terus terima kasih juga apabila yang suka dengerin cerita saya, tonton video saya ya guys. Kalau tidak suka, scroll ke atas saja, tinggalkan aja ya guys. Saya itu orangnya gimana ya, kalau suka ya di like, komen, kalau tidak suka ya kita tinggalkan aja, nggak begitu repot ya guys. Tapi di dalam keluarga YouTuber kita di silaturahmi ya, kita kembalikan ke silaturahmi kembali ya guys. Karena apa ya, silaturahmi itu lebih
kita tidak tahu, kita tak tahu itu gimana orangnya, ya namanya komen, kita harus balas, kembalikan, atau kita kunjung supaya sukses bareng-bareng ya guys. Nah, sekian dulu ya guys cerita saya ucapkan terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tonton channel selanjutnya ya guys, tonton channel selanjutnya ya guys. Bye bye.